PNTL identifika sidadaun na'in-rua ne'ebé virál iha média sosiál tanba tau ba tinan hanesan amu lulik. Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál segunda ne'e identifika ona sidadaun na'in-rua ne'ebé durante ne'e virál iha média sosiál tanba tau ba tinan amu lulik. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Henrique da Costa hateten, polísia halo identifikasaun ba sidadaun na'in-rua no mós na'in-tolu seluk ne'ebé sei aprezenta ba Ministériu Públiku hodi halo prosesu. Bolu ona ema hirak ne'ebé maka envolve ka lansa informasaun ne'e, ita hodi halo foti sira-nian informasaun kona-ba iha publikasaun ne'ebé maka iha semana kotuk ita akompaña loos duni ida-ne'e sira maka publika ka lae, intensaun ne'e saida, i keta balu sai vítima ba iha aktu ne'e karik, tanba ne'e maka ita-nia parte investigasaun inisia hela prosesu, depois sei lori ba rejista atu nune'e hodi hein nia kontinuasaun. Medida ida-ne'e ita hala'o ne'e hodi prevene mós atu nune'e labele husi komentáriu ne'ebé maka fó sai ne'e labele prejudika fila fali ba balu nia, labele ameasa fila fali ba iha balu nia vida ka balu nia an. Tanba ne'e mak ita foti ida-ne'e atu nune'e bele mós prevene. Ita halo identifikasaun, depois ita sei aprezenta ba Ministériu Públiku, depois hein orientasaun husi ida-ne'ebá. Matias de Menezes, nu'udar koordenadór husi grupu ne'ebé hanaran an Igreja Katólika Karismátiku Timor-Leste, deklara sira sei lori grupu ne'e ba rejistu hodi hetan legalidade iha Timor-Leste. Ha'u-nia pozisaun ne'ebé, maibé ne'e ha'u nu'udar koordenadór atu halo servisu hodi prepara hanesan legalidade ba Igreja Katólika Karismátiku Timor-Leste. Kalau tuir ha'u ne'e hanesan média sosiál ne'e memang sira halo, sira biasa halo hanesan debate no mós be halo, be hato'o sira-nian be hanesan sira-nia reasaun kona-ba buat ne'ebé mak ema halo média ne'e, kalau ba ha'u ida-ne'e normál. Jadi ema kritika malu, debate no mós trata malu ne'e buat baibain ida. Ami ne'e nu'udar Katólika independente, ne'e signifika katak ami moris husi ami-nia an rasik, husi ami-nia identidade Timor-Leste. Katólika independente signifika katak ami fiar metin no laran metin ba kultura no mós sistema fiar Timor nian mak ami hakarak aprezenta tomak ba iha igreja ICT ba oin. Tanba ida-ne'e mak ami hakarak igreja ne'e tenke mosu para bele akumula movimentus espirituál sistema fiar ne'e tomak. Maibé pesoál ida ne'ebé uza batina hanesan amu lulik hateten, batina ne'e entrega husi koordenadór Igreja Katólika Karismátiku Timor-Leste hodi bá kura ema moras iha Becora, maibé koordenadór ne'e hasai fali imajen hodi publika iha média sosiál no ikus mai sira sai vítima. Ha'u hatais batina mean ne'e la'ós atu kontra fali igreja ka. Ohin mós ha'u bá ko'alia padre Baliti. Ha'u deklara ba padre, amu deskulpa, ha'u la'ós, amu sira loke Facebook hetan ha'u-nia foto, ha'u hanoin, ema barak kritika ha'u dehan ha'u kontra Igreja Katólika, mas la'ós. Ema bolu ami bá reza iha Becora, reza para dehan atu kura moras nian, rituál. Mas ternyata ami bá to'o reza, sira haruka ami hatais batina ne'e, be dehan batina ne'e ami hatais de'it, la iha ida, la iha problema ida. Hatais tiha hotu nia foto tiha, nia kirim ba média ami la hatene. Kirim ba média ami la hatene, ami loke fali, sira loke Facebook mak hetan fali mak, husu ha'u mós, ha'u mós bilang hela, ha'u la hatene, ha'u dehan, ne'e ha'u la hatene ida. Be agora, ami bá fatin ne'e, bá, dehan bá reza, tujuan bá reza, atu sai di'ak nian, atu ita bele kura moras, bele halo buat hotu. Agora sai fali nune'e ami la hatene. Grupu ida-ne'e publika foto iha média sosiál no uza batina Igreja Katólika nian, no hakerek mensajen balun hodi kritika Igreja Katólika lokál ninia pozisaun. Perante akuzasaun sira hasoru eis-administradór apostólika Dioseze Dili, polísia mós sei kontinua halo identifikasaun ba timoroan sira ne'ebé envolve iha grupu ne'e. João Carlos, GMN.